Ia Jal Jeevan Mission-ani ibo center scheme-na chian jokja. Ua chiba, a·rakba, chaba chegonian jokja. Rongjeng block-ni ning·o bilawi songgipao. Center sorkariko man·nangja, indiba district official-rang, state-o kam ka·giparang, nirokna nanga, gimik songon indake dakenggen. Contractor-de artona, da·o na·kimba jokja, wachiba jokja, a·rakba jokja. Ayau, indakpile bia bang·gilde corruption. Nibo manderang, na·song, na·song songchiba, baoban dake dakenggen. Au, nibo bang, bang, a·rakba jokja, wachiba jokja, saldin ninge donangtokaia. Ripengrang, na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian East Garo Hills, Rongjeng block-ni ning·o donggipa Milawi songo. Ian Jal Jeevan-ni chiko sale on·giparang kakket aro bebeo sale on·jani a·selo da·alo songni nokni manderang complain ka·aniko dakenga. Uni gimin ka·sapae ian dake pipe aro chirangko supply ka·e on·ani gisepo name dake simsake ka·pagenchim ong·ode namgenchim. Da·alo songni nokni manderangna namen neng·nikaniko. Jerangan songsong antiona ian dake Jal Jeevan-ni pipe-ko sale on·engachim. Beben sakantian name dake kakket aro bebeo ong·ede ka·ja. Uni gimin je manderangni songo noko ian dake pipe-rangko sale on·engachim, salani somoio na·simang sakantian complain-ko ka·pabo man·genchim ong·ode. Mainanoba da·okdan dake sala matchotemna songchi nokchi re·dingdangani ja·mano complain ka·genchim ong·ode, ian man·dikani ong·ane. Uni gimin sakantian tarimiting somoion complain ka·bo, tarimiting somoion pipe-rangko sringmiting somoion sakantian niroke songni gita complain-rangko ka·pachina na·simangkoba mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, da·alni video ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko sakchike nisoahani gimin pilakkon mitelbea.